Zizakukhutshwa ezinzulwini zobusuku banamhlanje iziphumo zabafundi ebebechophele iimviwo zematriki ekupheleni kwalonyaka uphelileyo. Umphathiswa wemfundo esisiseko unkosikazi Angie Motshekga kulindeleke ukuba azibhengeze ngokusesikweni eziziphumo ngolurhatya lwanamhlanje nalapho azakubalula ukuba amaphondo aqhube njani na. Umphathiswa lo ebebambe isidlo sasekuseni kunye nabafundi abathe babalasela kumaphondo ohlukeneyo e-Midrand eRhawutini namhlanje. Umphathiswa wemfundo esisiseko unkosikazi Angie Motshekga ubambe isidlo sakusasa namhlanje nabafundi bematriki abayikwi-top 30 abafundi abathe bagqwesa kunyaka ka-2019. Umphathiswa uthi akanaxhala ngekamva loMzantsi Afrika njengokwenethemba lokuba aba bafundi baza kulisa phambili eli lizwe. We need the high-level skills to take us out of some of the quagmire that we find ourselves. The scamp is going down. Anytime the lights can go. But I'm always very hopeful, very optimistic, because I'm dealing with the assets of this country, which is its people. Unkosikazi Motshekga uthi uziva enelunda njengoko izikolo zikwindawo ezingathathi ntweni nazo zibonakalisa ukuzimisela. We are also very encouraged that our schools servicing the poor are coming up to the party. Umphathiswa uphinde wabulela utitshala ngegalelo labo. The work belongs to teachers, and to them we really want to salute and thank them most sincerely for making us proud as a nation. Ukanti abanye babafundi baye bachaza kuba baye baziva njani ngethuba betsalelwa umnxeba lisebe lezemfundo esisiseko libamema kwesi sidlo. I was actually on the way home in the car with some friends, and I didn't really believe it at all. And as soon as I got out the car, I ran inside. My dad was at the door, and I was just jumping, screaming, and shouted at him, told him what happened. And the moment I heard her say, "No, she's my niece," I started crying, and Why? Because I couldn't believe it, and I couldn't even talk on the phone. I had to give my mom the phone the whole time. Uninzi lwabafundi luza kuya kumaziko emfundo aphakamileyo ohlukeneyo ukanti iiyunivesithi zeli azinamthamo ongako zizakuthatha ngenxa yenani liqingqiweyo. We have had over 72,000 applications at UCT. We've made offers to about a little more than 12,000. Out of 72,000? Out of 72,000. Oh, wow. But we can only actually, according to our enrollment targets, accept about 4,500. Of new intakes? Of new intakes. Ukanti iziphumo zematriki zizakukhutshwa ezinzulwini zobusuku.